Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къам, вайшна нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьккхина, оцу дуьненахь къобалдина, АллахӀ Делан къинхетамца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Таханара къамел доьзна хир ду вайн нохчийн къоман дуьххьара президент Жохар Дудаев, вайн нохчийн къоман куьйгалхо, вайн нохчийн къоман ваша, шен хӀокху дуьненан, шен са вахьадиллина, хӀокху дуьненан хьалха вайн нохчийн къоман сий-ларам айбина, вайн нохчийн къоман истори, вайн нохчийн къоман дахар хӀокху дуьненна довзуьйтуш, декъала хилла гӀазотехь, де ду 21 апрель, 1996 год. Оцу дийнахь вайн мостагӀаш дуй, церан карах церан ямартло, церан тешнабехкаца, иштта декъала хилла ву вай Жохар Дудаев. АллахӀ Дала декъала войла иза. АллахӀ Дала ша вирзина меттиг ялсаманехь йолуш, Делан къинхетамца волуш, АллахӀ Дала ялсаманехь воккхавеш Дала дахар лойла Жохар Дудаевна, вай декъала мел хилчарна Делан некъаца къахьоьгуш ду гӀазотехь. Вай хӀокху некъаца къахьоьгуш долу вай АллахӀ Дала декъала дойла. Жохар Дудаев, цуьнан дахар хӀокху дуьнен чохь дуй, хӀокху дуьненан мел долу адамаш дуй, сий-ларам, цуьнан доьналла, къонахалла, цуьнан шен къам дезар нохчийн, цуьнан маршо езар, цуьнан бусалба дин, АллахӀ Делан некъ безар, эцнах дуй, дукха чӀогӀа дозаллаш деш, дукха чӀогӀа дуй, яккхий дуй, хӀокху дуьнен чу бевзаш болу баккхий Ӏилманчаш, цара яздеш дуй, цуьнан дахар, цуьнан доьналла, цуьнан къонахалла, тӀаккха цо дийцина долу, цо дешнаш дуй, цо ларбина болу некъ, шен къоман дуьхьа цо вахьадиллина долу, шен са Делан некъаца декъала хилар, и даккхий хӀумнаш яз а еш, тахана де дуьйна хьадогӀуш хьал ду иза дуй. ХӀокху дуьнен чохь Жохар Дудаев яккхий пачхьалкхаш, шайн урамашкахь дуй, цуьнан цӀарах урамаш тохкуш дуй, площадеш, паркаш, церан эцу цӀарца эцу пачхьалкхаш дуй, ларам беш, и нохчийн къоман сий ду и, нохчийн къоман дозалла ду и, нохчийн къоман истори ю иза. Вай тӀаьхьалонан довза дезаш, хаа дезаш, и сий-ларам латто безаш, ларбан безаш дуй, вахьадиллина, АллахӀ Делан къинхетамца, Делан совгӀат ду иза дуй. Жохар Дудаев иза, цуьнан къонахалла, цуьнан доьналла хӀокху дуьненахь вай бӀешерашкахь, вай 400 шарахь вай беш болу тӀемаш, веками вай мостагӀчун дуьхьал латтош долу тӀемаш, царна веш маршо, веш бусалба дин, АллахӀ Делан некъ ларбеш дуй. И хьадогӀуш болу некъ, и дукха чӀогӀа айба аьтто хуьлуш дуй. ХӀокху дуьненна арадаьккхина и истори, хӀокху дуьненан дахар мел ю, дӀайовзийта аьтто хуьлуш, иза диканца велла вай ваша ву и, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хӀокху дуьненан бале а яьлла, и империя зла, цуьнан вызов дуй, и вызов, я и доьналла, и къонахалла, и хьекъал, и кхетам белла, хӀокху дуьненахь дуй, и дӀа а гойтуш, и харцонна дуьхьал ваьлла, эцу харцонна и бакъо дӀа а гойтуш, эцу бакъонца толам а бахаш, и вай нохчийн къоман гӀиллакх, доьналла, маршонан некъ, и нохчийн къоман истори, вай бусалбалла, вай Делан некъ бовзуьйтуш, и аьтто АллахӀ Дала белла вай ваша ву иза. Вай къоман, вай тӀаьхьалонан дукха чӀогӀа сий-ларам болуш хьаделла АллахӀ Дала беркат ду иза. Тахана, Дала мукъ лахь, тахана вай эцу некъа тӀехь дуй, къахьоьгуш ду, Дала мукъ лахь, и цара шайн синош дӀа а луш, цул хьалха, Жохарел хьалха, Шайх Мансур, Дала декъала войла, вай устаз Кунта-Хьаьжа, АллахӀ Дала декъала войла, вай эвлаяаш тӀаккха йо. Иштта дуй, вай декъала хилла хӀокху маршонца, хӀокху бусалба дин Делан некъаца сатийсина, хӀокху дуьненна арадаха, хӀокху дуьненна вай къам дӀадовзийта, хӀокху дуьненна юкъахь и бакъо ойбуш дуй, Далла дуьхьал дӀаоьхуш дуй, иштта дуй, шайн синош дӀа а луш лаьттина болу Жохар Дудаев цу заманца хӀара дуьне цецдоккхуш, АллахӀ Дала и аьтто хьабеллера вайна, хӀокху дуьнене дӀадовзийта. Эзаршкахь десятками, тысячами чухаьхкина волу мостагӀа, дукха чӀогӀа къиза, дукха чӀогӀа ямарт лоцу, дукха чӀогӀа дуй эскар, дукха чӀогӀа дуьненна мел долу герз дохьуш дуй, вайн дуьне цецдохуш дуй, чухаьхкина волу и эскар, и церан техника, и церан мел долу герз хӀаллакдеш, дӀадахка аьтто а хуьлуш, эццул Дала хӀокху дуьненан дахар мел ду, вайн нохчийн къам, и истори, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, Дала мукъ лахь, чӀагӀйина ЖагӀар цӀарца, и аьтто хьабелла къам ду вай, Дала мукъ лахь, дуй. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. АллахӀ Дала и маршо, АллахӀ Дала эс декъала мел хилла болу кӀентеш сатийсина болу некъ, и чекхбаьккхина, Дала мукъ лахь, хӀокху дуьнен чохь дуй, вай дахар мел ду, хӀокху дуьненахь нохчий, къонах, доьналла долуш, хӀара некъ хӀун бу а хууш, и нохчийн пачхьалкх Ичкери бохург хӀун ду а хууш, эцу маршонна дуй, некъа тӀехь дуй, бусалба динца, Делан некъаца, и дозалла хӀун ду а хууш, кӀант дийна мелло, и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх цара айбина, хьаеана йолу, Дала мукъ лахь, дуй. Вай иза айбина а хир ма ю. ХӀокху дуьненан дахар мел ду, дукха чӀогӀа сий-ларам цо дуьненан масал долуш вай нохчийн къам дуй, Дала мукъ лахь, леттар а ма ду. Цу тӀехь чекхдовла, цу тӀехь дуй, и кхетам хила, вай тӀехьалонан дуй, и довза, и мел чӀогӀа сий-ларамца лардан деза хаа, и хьекъал, кхетам, и доьналла. ЖагӀар Дудаев, э тӀемаш дуй, кху тӀем, эцу гергарлонаш, эцу тӀем доттагӀаллица, э тӀем вашаллица девзаш дуй. Совещанешкахь, муьлххачу меттехь, ЖагӀар Дудаев тхуна хьагича, цо дешнаш аьлча дуй, дукха чӀогӀа дуй, тхан эцу мостагӀчунна дуьхьал кхин а чӀогӀа тасадала дог дохуш, вдохновение а хуьлуш дуй, иштта чекхдуьллуш хьадаьхкина ду, Дала мукъ лахь, дуй. Тахана и хьабеана болу и некъ а, тахана и сатийсина болу некъ а, Дала мукъ лахь, и чекхбаккха, и къахьоьгуш ду, и чекхбалла гергахь вай дан а ду, хӀара дуьненахь, Дала мукъ лахь, дуй, дийнахь, буса а вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй. Иза маршо, и паргӀато, хӀокху дуьненахь къобалйина, и чӀагӀйина дӀа а хӀоттош, и Российский империя, империя зла хӀаллакйина дуй, дӀа а йоккхуш дуй. Цу тӀехь хьоьгуш къа а ду, и Российский империя зла, и хӀаллакйина дӀаяла дукха хан ца йисна, АллахӀ Делан вонца, АллахӀ Делан къинхетамца, вай деш долу доӀанаш, вай къомо миска нах дуй, вай сатийсина долу, вай декъала мел хилчара дина долу доӀанаш дуй, и АллахӀ Делан къинхетамца, Дала мукъ лахь, и Российский империя, и империя зла хӀаллакйина дӀа а йолуш, хӀокху дуьненахь царна йохкийла хилла йолу хӀумаш а, и вай къоман дуьхьал, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий дайна, и вай къам декъа а декъна, дайша, наноша, вежарий, йижарий, гергарнаш дуй, вовшах бех дуй, тахана хӀокху дуьненахь массанхьа аренца дуй, иштта дӀасакхиссина, вовшийн тӀекхача аьтту боцуш, дукха чӀогӀа къизаллаш эцу гӀазкхашна бохка а белла дуй, царна хьалхара дуй, вай къоман тӀехь дуй, шайна и даржал, шайна и мидал, шайна иза дуй, рицкъ, шайна и власть бахьана долуш, церан Ӏалашо кхочуш долу, Дала мукъ лахь, и церан лайш а царна, и гӀазкхий а царна, АллахӀ Дала хӀаллакйина хӀокху дуьнен чуьра, Дала мукъ лахь, дуй, хӀаллакйина дӀа а яьхна, вай вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери мерша яьккхина, вешан даймахка цӀа а дирзина, даймахка вай цӀахь беш аренца массо а бартанца баккхий беш, Дала мукъ лахь, дуй. И де гергахь ма ду, хӀокху дуьненахь оха юкъахь долуш, хӀокху дуьненан мел йолу бакъонаш юкъахь йолуш, вай вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, дӀахӀоттаеллалц дуй, къа а хьоьгур ду, и Дала мукъ лахь дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненан дика масал долуш, гергарлонаш долуш, хӀокху дуьненан массанхьа посольствош, консульствош дуй, хьаийлина, вешан нохчийн къоман хазалла, доьналла, къонахалла, и дика мел долу масал царна дӀа а гуьйжу, Дала мукъ лахь, эцу гергарлонашца вай дахар АллахӀ Делан пурбанца дӀа а хӀоттор ду, АллахӀ Дала вай цу тӀехь аьтту бойла. Дала декъала войла шайх Мансур, АллахӀ Дала декъала войла вай устаз Кунта-Хьаьжа, АллахӀ Дала декъала войла вай декъала мел хилла эвлаяаш, Джохар Дудаев, Масхадов, Гелаев, декъала мел хилла волу вай хӀокху маршо некъаца, нохчийн пачхьалкх Ичкери мерша йоккхуш, и бусалба дин айбина, Делан некъаца декъала мел хилла волу, Делан некъаца къахьоьгуш долу вай. АллахӀ Дала вешан даймахка цӀа а дирзина, Царна тӀера доккхуш сагӀа а долуш, зуькарца, мовладан царна, доӀан царна дуй, АллахӀ Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери сийлахьара дӀа а хӀоттийна, вовшах кхетта, АллахӀ Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏадика йойла. الله أكبر.